Hamba hasil Triprani Lukurok ang Korbuk Press Club ni Presiden. Kapag ni takuk te bukurok ang tabuk te sini Korbuk Press Club ni bebak adong rok takpano kaya rampara ni utakuk bira mani Triprani nukungo tongi tongko. Kaisa kok update namu cuma ni ke ahai tini 9 September 2024. Norok ayang nukana ayang JCB by hawa khakjak mani obo Korbuk Press Club lai thangnai 2nd of September ni simin rai sawi tako biromani Triprani mangkati khunani rai samani bai hapang aboni 4th September wo JCB rohna chengkha yaba sing kaisa nukjago tomo kalai kheno careless ni hani mano ayang kisa phunama suna ayang tola jora ka hogoi kha te 100 meter se keno taku biromani Triprani mangkati jora JCB thangai manai yaba sing miafro jora sing nukha 8 September 2024 jora dog squad phaikha Korbuk Press Club te u amchoni lukurongni chaito mungbai dog squad phaikha naikha taku biromani Triprani mangkati manliya yaba tini 9 September tabuk phungni iko naidi gori phungni 11:30 11:30 tamkha JCB tabuk phano phayakho ngei sing tamu wansuna kalai o amchoni lukurok Korbuk Press Club rok chaitugui no tongo taku biromani Triprani mangkati karinani bagai phiaba hapangle tamu khlai tong tamu hapang kunu sakthar mungkrija taku Birakumar biromani Triprani mangkati karinani bagai obo kaisa kotor sumung lukurok kok sasawi tongo phiaba hapang datino karya hanke kami amchoni bororok lama ongkhornai hnai obo kaisa kok tuma hapang roni bagai orok tongoi taku biromani Triprani mangkati naituknai rokni dati no hapangno koboknai tumuno kha tongkhangkai sal bai hor bai samung tangai taku biromani Triprani mangkati karinani bagai chaitoklang thong asungno jotono hambai।